Insinyur Haji Soekarno. Nama lahir Kusno Susrodihardjo. Lahir di Surabaya, Jawa Timur 6 Juni 1901. Meninggal di Jakarta 21 Juni 1970 pada umur 61 tahun. Bahwa ia adalah Presiden pertama Republik Indonesia yang menjabat pada periode 1945 sampai 1967. Ia adalah seorang tokoh perjuangan yang memainkan peranan penting dalam memerdekakan bangsa Indonesia dari penjajahan Belanda.